taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ga laˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ paˍ leh henˇ paˍ teˇ geh coꞈ daꞈ leh le, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui laꞈ tcuh laꞈ haˉ k'ai leh a poˍ hk'ai maˍ ve teˇ ceuˬ ceh le, liꞈ hkawˇ maˍ ve hk'e ceh ceh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ g'a taˍ leh G'uiˬsha awˬ lawn g'a maˍ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha chi awˬ yawˇ awˬ to htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to pui yawˇ hk'aˇ yawˇ hpeuꞈ maw ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Moˉseˍ maˇ k'oˆ le, Aˍbraˍhanˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'aˬ hk'e leˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maw ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh le, yawˇ awˬ to pui aˬ miˍ htaꞈ cuˇ ve maˇ k'oˆ le, moˍdiˍ htaꞈ cuˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ heˆ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha yoˬ mehˍ k'oˆ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh hpeuꞈ maw taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha chi awˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ a laˇ ve le. Moˉseˍ, Aˍbraˍhanˍ le, Yaˍkoˆ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ prophet teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ taˉ leh, yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maw ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ le, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ le, hk'e k'o maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ yehˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh le, G'uiˬsha chi a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve, leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo a shu teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yehˬ k'a hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui g'a k'oˆ k'o taˍ maˍ le, bon kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ heˆ le, bon kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui suhˉ jehˬ paˍ kaꞈ maˇ heˆ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ kaꞈ maˇ heˆ ve, ngaˬ hui layman tehꞈ k'oˆ ve le, taˍ maˍ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha chi awˬ yawˇ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw taˉ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ taˍ ve law le le. G'uiˬsha yawˇ awˬ to pui maˍ ve yoˬ. Awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ leuˉ leh awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi awˬ yawˇ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ maˍ laˬ ve chi awˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ pa ve hk'a shuˍ le, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi awˬ maˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peˬ pa la ve hk'a shuˍ, a lehˬ hkiˆ k'oˆ ve awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˍ hk'aˇ a ciˉ ciˉ peˬ pa la ve pa taw, shoꞈ shaꞈ peuꞈ taˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. A ma pa taw le, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ kehˬ lehˬ maˇ maˍ maˍ e te leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ lawn, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o ponˬ k'oˆ ve le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ ceh loˍ ve le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o ponˬ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e maˍ hk'aˇ yaꞈ e ve pa taw, shoꞈ shaꞈ peuꞈ taˆ ve hpehꞈ la ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi bawˬ daꞈ ve, maꞈ hpehꞈ ve le, tiˉ pehˍ daꞈ ve htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve. Oˇ ve chi a ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˍ hk'aˇ le, maˍ hk'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ yuˬ tiˍ taˍ ve pa taw, a shu yawˇ dawˇ mawˬ ve hk'e le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ Liꞈ hpu htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ yaꞈ ve maˇ k'oˆ, na g'a yaꞈ ve maˇ k'oˆ le, a shu yawˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ leh ngaˬ awˬ moˍ k'o chi hk'e g'a maˍ ve, yawˇ awˬ moˍ k'o chi hk'e g'a maˍ ve k'oˆ leh, teˇ moˍ teˇ moˍ eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ maˍ hk'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ peu daꞈ laˇ leh, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na g'a yaꞈ e leh, shoꞈ shaꞈ peuꞈ taˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ le, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve Sunday School tehꞈ k'oˆ ve hpehꞈ tawˆ la ve 1786 hpaˆ hk'e htaˇ, England mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Gloucester le, oˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Robert Raikes tehꞈ k'oˆ ve yawˇ teˇ g'aˇ chi awˬ, k'oˆ k'o yawˇ chi awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ ve yehˬ k'a hk'aw lo uiˍ la ve naˉ leh hk'e k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ ma kanˉ te le k'oˆ ve, yawˇ ပုံနှိပ်စက် k'oˆ ve le, press le, ပုံနှိပ်စက် သတင်းစာ teˇ hpaˍ te tawˆ ve, liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ te tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ oˇ ve caꞈ teˇ maˬ te a leh yawˇ te ve. Hk'e k'o yawˇ geh သတင်းစာ teˇ hpaˍ te tawˆ ve pa taw, oˇ ve sha tanˇ teˇ hpaˍ ca keu la ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi liꞈ kaꞈ g'aw paˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ca keu la ve k'o le, chi teˇ hkui k'o chi teˇ hk'aˇ awˬ chaw dawˆ daꞈ ve ceˇ le, mawˇ hiˉ yuˬ daꞈ ve ceˇ le, မှုခင်း tehꞈ k'oˆ ve le, crime tehꞈ k'oˆ naˉ, maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve chaw chi maˇ jaˇ law ce k'oˆ ma le. Oˇ teˇ yanˇ chi htawnˍ hk'aw lo kaꞈ le, htawnˍ geh ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ leh, htawnˍ kaꞈ maˇ lawꞈ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la leh, yawˇ dawˇ nyi ve, a ma te leh chi hk'e hpehꞈ ve le le. Hk'e te leh yawˇ chi k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ maˇ g'a henˇ leh law le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ maˇ g'a henˇ ve aꞈ pa taw maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve law. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve aꞈ pa taw htawnˍ hk'aw g'a yuˬ keu ve naˉ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve aꞈ pa taw yawˇ chi ga piˇ gaˇ leh hk'aˬ hk'e taˍ te le k'oˆ k'o, yawˇ g'aꞈ nyi a nyi leh, yawˇ hui chi shiˉ peuˍ teˇ nyi te leh, shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ chi kanˉ g'a te ve, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ kanˉ g'a te ve le. Maˇ tanˇ ce k'oˆ ma le. Henˇ ve jawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi aꞈ pa taw yawˇ chi shiˉ nyi awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ leh le, shiˉ nyi k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi yaꞈ k'aw hk'oˆ te toˇ chehˇ ve, yawˇ hui a loˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui te gaˇ ve hk'e le laiˉ ceuˬ te toˇ chehˇ ve aꞈ pa taw, oˇ ve teˇ moˍ htaꞈ kuˬ leh le, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ a ciˉ liꞈ maˍ puiˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ hpfuhˇ piˇ leh ngaˬ leh taˍ te laˬ ve naˉ le. Oˇ ve chi Sunday school k'oˆ ve hpehꞈ tawˆ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve le. Chi aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Sunday school k'oˆ ve awˉ lawˉ peu ve dawˇ law kuiˬ chi a ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, dawˇ law leh maˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. G'uiˬ law sha law maˍ ve cawˇ yehˬ maˇ heˆ sheˍ law le. Sunday school chi awˉ lawˉ peu. Oˇ hk'e te te laˬ te laˬ te laˬ leh, te laˬ maw a laˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ le, liꞈ hk'a dehꞈ shiˍ la ve aꞈ pa taw, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ cawˬ la ve aꞈ pa taw, maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yawˇ la leh, htawnˍ geh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ la ve hk'a shuˍ le, ပြစ်မှု k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ hkiˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ yawˇ la ve aꞈ g'a mawˬ ve le. Oˇ ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu venˇ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve kanˉ lehˬ te cawˇ ve k'oˆ leh, g'awˬ te laˬ g'awˬ te laˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ chi ve kanˉ htaꞈ ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ te leh g'awˬ te laˬ ve le. Ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a ma k'awꞈ paˇ laˬ le k'oˆ k'o, yawˇ hui htaꞈ le daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˍ piˇ ve ceh maˇ heˆ, g'uiˬ law sha law kaꞈ maˍ piˇ cawˇ law, liꞈ hpu kaꞈ maˍ piˇ cawˇ law k'oˆ leh, teˇ pawˆ tiˉ liꞈ hpu awˬ lawn kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ keu leh maˍ piˇ k'ai leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ tcuh, chi teˇ hkui ngaˬ hui laꞈ tcuh laꞈ haˉ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ le, Sunday school k'oˆ ve hpehꞈ tawˆ la ve naˉ le. Oˇ ve chi leuˉ leh chi teˇ hkui k'o kehˬ ngaˬ hui na g'a k'o le, g'uiˬ law sha law henˇ kuiˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ henˇ kuiˬ, liꞈ hpu henˇ kuiˬ le, liꞈ hpu aꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve a poˍ teˇ hpaˍ, awˬ lawn teˇ hpaˍ henˇ kuiˬ, liꞈ hkawˇ henˇ kuiˬ hpehꞈ la ve, ceˇ caoˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ la ve le. Hk'aˬ ve ceˇ caoˬ maˇ k'oˆ, Sunday school tehꞈ k'oˆ ve shinˉ nyi ceh ngaˬ hui bon lawˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'o, Sunday school tehꞈ chi ve yehˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ yuˬ yawˇ la leh, church school tehꞈ k'oˆ ve အသင်းတော်ကျောင်း k'oˆ leh yehˇ la hpehꞈ ve yoˬ le. A ma te leh le k'oˆ k'o, venˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, bon yehˬ htaꞈ yawˇ hui awˬ yanˇ awˬ yanˇ leh bon g'a lawˬ ve aꞈ pa taw, yaˇ ehˉ htaꞈ maˍ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Yaˇ ehˉ htaꞈ maˍ ve awˬ yanˇ chi shiˉ hkawꞈ nyi g'a maˍ ve aꞈ pa taw, Sunday school k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yehˇ leh အသင်းတော်ကျောင်း tehꞈ k'oˆ ve church school htaꞈ yehˇ laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui le Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ ve awˬ hk'aˇ le, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ taˍ leh naˉ le, ngaˬ hui chi teˇ hkui Sunday school tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ ve awˬ ti lonˉ hpehꞈ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ kaˍ lehˉ lo chi awˬ peˍ pa ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Maˍ hk'aˇ yaꞈ ve aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ yaꞈ ve aꞈ pa taw maˇ k'oˆ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui laꞈ tcuh laꞈ haˉ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui caˉ daꞈ ve ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ, a shu kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le. Yaˇ ehˉ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve aꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ taˍ ve Sunday school le, အသင်းတော်ကျောင်း aꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw taw ngaˬ hui ga piˇ chehˇ le. Ngaˬ hui ceˇ caoˬ tiˉ k'o, hpu shi ga piˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o le, Sunday school k'oˆ ve chi aꞈ, yaˇ ehˉ hawˉ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'e le ceh, awˬ ti hk'e le ceh shawˍ teh a ve g'a mawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ hu tawˆ. Hpehꞈ lawˬ ehˍ le, nawˬ maˍ puiˉ a ve lehˬ nawˬ liꞈ hkawˇ maˍ puiˉ a lo yaˇ maˍ ve k'oˆ ve chi awˬ sha jaˇ. A poˍ hk'ai maˍ piˇ a k'o ponˬ ve yoˬ, yaˇ cawˬ gawˬ ehˍ le. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a maˍ piˇ a k'o ponˬ ve yoˬ. Hk'e ceh laˇ, oˇ hk'e ceh te k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ tuˬ sheˆ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ ma teˇ hpaˍ ve le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ga piˇ leh, maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ga piˇ ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ chi awˬ htaiˍ mvuh la tuˬ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shehˉ ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw k'ai taˍ ve, bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui teˇ pawˆ le le ngaˬ hui g'a kaˇ jaw tuˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ le le g'a kaˇ jaw tuˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, na le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu tawˇ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ lawn lonˉ chi a ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ le. မဟာပညတ်တော် k'oˆ ve le, မဟာပညတ်တော်. Maˍ hkawˇ k'o မဟာပညတ်တော် k'oˆ ve, ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o Great Commandment k'oˆ ve le. ပညတ်တော် k'oˆ a ve a pa taw le, tawˇ piˇ taˍ ve. Hk'e k'o, chi ve tawˇ piˇ taˍ ve k'oˆ a ve a pa taw ngaˬ hui chaw maˇ te maˇ hpehꞈ le. Maˇ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui taˇ k'o te a, maˇ taˇ k'o maˇ te le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ k'o te a, maˇ cawˬ k'o maˇ te. Oˇ hk'e ngaˬ hui jaw k'ai g'a ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Maˇ te k'o maˇ hpehꞈ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shehˉ ngaˬ hui teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha chi awˬ yawˇ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to pui kaꞈ yawˇ maˍ taˍ ve hk'a shuˍ, chi teˇ co-e ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la taˍ peuˬ le. Ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la taˍ peuˬ. G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ htaˇ ehꞈ g'a maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ le chi peuˬ taˍ ve teˇ shiˉ shiˉ g'aw ve le. G'aw leh Laˇ huˍ ve kaꞈ g'aw ve, ma ve kaꞈ g'aw ve le. Chi pa taw, ma ve kaꞈ teˇ peuˬ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Laˇ huˍ ve g'aw leh tcuh caꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a ve cawˬ puiˉ a le. Ngaˬ awˬ to pui kaꞈ Laˇ huˍ ve g'aw leh hk'a dehꞈ dehꞈ nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve g'a hkanˍ caˇ leh ngaˬ ma ve g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon cawˬ la ve yoˬ le. အို ဣသရေလအမျိုး၊ နားထောင်လော့။ ငါတို့၏ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရားသည် တစ်ဆူတည်းသော ထာဝရဘုရား ဖြစ်တော်မူ၏။ သင်၏ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရားကို စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့၊ အစွမ်းသတ္တိရှိသမျှနှင့် ချစ်လော့။ ယနေ့ ငါမှာထားသောစကားကို နှလုံးသွင်းရမည်။ ထိုစကားကို သင်၏သားသမီးတို့အား ကြိုးစား၍ သွန်သင်ရမည်။ အိမ်၌ ထိုင်လျက်နေသည်ဖြစ်စေ၊ အိပ်လျက်ထလျက်ရှိသည်ဖြစ်စေ၊ ထိုစကားကို ပြောရမည်။ ထိုစကားကိုလည်း သင်၏လက်၌ လက္ခဏာသက်သေဘို့ရာ၎င်း၊ သင်၏မျက်စိကြားမှာ သင်းကျစ်ကဲ့သို့၎င်း ချည်ထားရမည်။ အိမ်တံခါး၊ မြို့တံခါးတို့၌လည်း ရေးထားရမည်။ Le hk'e k'o, chi teˇ ma ve g'aw htaˇ leuˉ leh ngaˬ hui le tcuhˉ kuiˬ na g'a la tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu tawˇ chi teˇ maˬ chaw, yawˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yawˇ ve သမိုင်းကြောင်း le k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ chi teˇ maˬ chaw a shu awˬ pon bvuhꞈ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ loꞈ e sheˍ g'uˇ suhˍ yawˇ hui htaꞈ le tawˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'oˆ k'o, chi ve tawˇ hkawˇ chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ te leh tawˆ la htaˇ, hehˆ puiˉ hk'aw lo awˇ chi hk'awꞈ yawˇ hui caw toˇ htaˇ le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo loꞈ e pa ne htaˇ naˉ le. Hk'e k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve chaw mawˇ teˇ moˍ chi awˬ le, hehˆ puiˉ hk'aw lo caw toˇ htaˇ maˇ oˬ ve lehˬ suh peuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ second generation tehꞈ k'oˆ ve, hehˆ puiˉ hk'aw lo caw toˇ htaˇ paw la keuˆ la taˍ ve teˇ moˍ htaꞈ yaw piˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi awˬ, awˉ lawˉ peuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve chaw mawˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'a tawˍ leh yawˇ hui g'a mawˬ taˍ ve law le. Yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e taw taw awˬ heˆ te maˍ leh yawˇ hui htaꞈ kuˬ tawˆ taˍ ve le le. Yawˇ hui htaꞈ hehˆ puiˉ hk'aw lo shiˍ laˬ htaˇ le, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ shiˍ laˬ taˍ ve le. Yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh caˇ tuˬ piˇ taˍ ve le. Yawˇ hui hehˆ puiˉ hk'aw lo chehˇ htaˇ iˉ kaˆ shiˉ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ taw piˇ ve le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ chi awˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ oˬ ve shiˍ a. Yaꞈ hk'aˇ, hehˆ puiˉ hk'aw lo paw la ve chaw teˇ hpaˍ chi hehˆ puiˉ hk'aw lo caw toˇ caw toˇ chehˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve chi yawˇ hui chi awˬ g'a kaˇ ve naˉ le. G'a kaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ hk'a tawˍ leh le mawˬ jaw leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ hui awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi hk'e le yawˇ hui maˇ g'a hpuˇ jaw taˍ ve pa taw, Chi teˇ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, cawˬ taˍ sheˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ piˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ mehˆ teˇ k'o le, chaw teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ na-oꞈ k'oˆ ve naˉ le. Ngaˬ hui ma ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, အို ဣသရေလအမျိုး နားထောင်လော့ k'oˆ ve le. Chi ve chaw bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ chaw bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ le le le, g'uˇ suhˍ lo chi teˇ cawˆ yehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ ve teˇ cawˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ငါတို့၏ ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရားသည် တဆူတည်းသော ထာဝရဘုရား ဖြစ်တော်မူ၏။ ခ့ G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ le. Oˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ le. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui awˉ lawˉ peu bvuhꞈ taˍ ve, Heˍbrehˇ liꞈ te leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ mehˆ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, နားထောင်လော့ le, na-oꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui שמע k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ le. שמע k'oˆ ve chaw, na k'oˆ ve naˉ le. Na k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ k'o na loˬ le, na le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui geh שמע k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ lawˬ le. שמע k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na ve ceh maˇ heˆ, naˍ paw ceh na ve maˇ heˆ leh le, ngaˬ hui iˉ kaˆ htaꞈ shehˇ shiˍ hk'aw lo hk'e te ngeuˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ chawꞈ loꞈ-e ve hk'e le le. שמע k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ kaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ mehˆ le le hk'a dehꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo gaˬ-e piˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve ceˇ. שמע le, oˇ ve teˇ hkawˇ ceh kaꞈ yawˇ hui chi tcuhˉ kuiˬ naˉ lawˬ le. Chi pa taw yawˇ hui yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ na-oꞈ k'oˆ ve chaw hpehꞈ loꞈ-ehˍ te leh k'oˆ ve maˇ heˆ lawˬ le. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ yoˬ le. Ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo chi teˇ hkui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ ga laˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a maˍ g'a sheˆ tuˬ ve kanˉ le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'uiˬ shiˍ taˍ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, שמע hk'a dehꞈ na le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ na tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi teˇ hk'aˇ lo k'oˆ taˍ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ na-oꞈ tehꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ teˇ k'o chi hk'e naˉ le. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one le. G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Heˍbrehˇ hkawˇ law k'o, Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Ehad le. Oˇ ve k'oˆ ve chi aˬ ma le le. Chi ve tawˇ teˇ hkawˇ ceh kaꞈ yawˇ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ le le, chi teˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui yehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Aˬ ma le, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ le. Ngaˬ hui aˬ ma te leh chaw tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ meh teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve heˉ le le. G'uiˬsha maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui loꞈ-e tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi miˬ hkuiˇ daꞈ jaˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ-a ve hk'a shuˍ le, pehˇ g'uiˬ leh nuˇ cuˇ maˇ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ oˇ ve leh teˇ geh aˬ ma cawˬ taˍ ve le k'oˆ k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui geh lo kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve pa taw naˉ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi yawˇ leuˉ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ piˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ, ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ leh, yawˇ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui la paˆ hkiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi awˬ maˍ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shu htaꞈ g'a maˍ piˇ tuˬ ve le le. A shu htaꞈ g'a maˍ piˇ a le le. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu tawˇ hk'aw g'a mawˬ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ ve ceˇ le. Aˬ ma maˍ le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a maˍ ceˇ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo g'uiˬ law sha law hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˍ chehˇ le. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw taw maˍ piˇ chehˇ le. Maˍ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ aˆ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ-oˬ ve lehˬ ngaˬ hui maˇ maˍ law le. Maˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le maˍ le k'oˆ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ tuˬ ve yoˬ law k'o, chaw kaˬ lo mui taˍ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ le, teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve le. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Chaw kaˬ lo mui taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ-a laˇ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e le k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve le. Shiˍ-a laˇ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ-a laˇ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve leh G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve chi awˬ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha awˬ lawn ceh shiˍ leh G'uiˬsha shiˍ-a k'oˆ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ law le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le. Teˇ vuiˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ laˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ teˇ chiˇ teh-a leh, ngaˬ hui chi awˬ hawˉ lo te gaˇ ve hk'e le te chehˇ ve laˇ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha maˇ chehˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve le. G'uiˬsha k'o teˇ kaˬ chehˇ-a ve, vuiˇ jaˇ chehˇ-a ve, ngaˬ hui kuˬ htaˇ G'uiˬsha laˬ g'a ve G'uiˬsha yoˬ laˇ le. Maˇ heˆ-aw le. Ngaˬ hui leh teˇ geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu a yehˬ uiˍ jaˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, shiˍ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ law le. Liꞈ hpu taw yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ ce le. Haꞈ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ ve le le. Nawˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oꞈ. Haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve Liꞈ hpu taw ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ-oꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ lawˆ k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ ve မူရင်းကျမ်းစာ le, မူရင်း Liꞈ hpu htaꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, အဟဝး tehꞈ yehˇ taˍ ve g'a mawˬ ve le. အဟဝး k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve le, suhˉ viˉ aꞈ mawˬ leh haꞈ ve, mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ aꞈ mawˬ leh haꞈ ve, hpu yehˬ haꞈ lu diˬ leh haꞈ ve, oˇ ve nyi ma hkanˍ caˇ ve leh maˇ shuˍ daꞈ ce le. Haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve haꞈ ve leh teˇ geh aˬ ma paˇ laˬ le k'oˆ ve, yawˆ yan ve paˇ laˬ ve, yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve k'oˆ ve paˇ laˬ ve, na yuˬ ve k'oˆ ve paˇ laˬ ve g'a mawˬ ve le. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ loˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ haꞈ loˬ le. Haꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ taˍ ve teˇ mehˆ le le lehˬ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ lo le, g'a te tuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a te tawˆ tuˬ ve kanˉ k'oˆ ve cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ loˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ ve chi aˬ ma le, G'uiˬsha htaꞈ na yuˬ loˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo na yuˬ ve kaꞈ paˇ ve le, yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve kaꞈ paˇ ve, yawˇ hkawˇ na yuˬ ve kaꞈ paˇ ve naˉ le. K'oˆ ve chi ngaˬ hui chi teˇ hk'aˇ lo haꞈ loˬ k'oˆ ve chi hk'e ceh ngaˬ hui haꞈ a k'oˆ leh peu-eˬ ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Chi teˇ hk'aˇ lo haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ cawˬ taˍ ve le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ a k'oˆ k'o ngaˬ hui aˬ ma te tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha hkawˇ ngaˬ hui g'a na tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a yawˆ yan tuˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma ma awˬ yanˇ piˇ chehˇ-aw le le. Teˇ nyi teˇ naˍ riˍ ceh kaꞈ, 15 miˬ niꞈ ceh kaꞈ le, 10 miˬ niꞈ ceh kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ gaˇ ve